Relief goods ken essential supplies naipaay kadagiti naapektaran iti bagyo ken habagat iti Benguet. Ken kamang ti kalinga PPO manipud Tulgao ken Butbut tribe nagpirma iti peace covenant ijay kalinga. Report idanon ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Inwaras ti provincial government ti Benguet dagiti na idonar a relief goods ken essential supplies kadagiti pamilya a nakaroan na apektaran ti naglabas a bagyo ken habagat iti probinsya. Karaman kadagiti na iwaras ti pakabuklan a 1,240 a pakete ti 5 kilos a bagas, mainom a danom, ules, ken dadumapay akang runaan a kagawaan. Tarigagay daytoy ang mainayon kadagiti relief items nga inmunan nga inwaras dagiti LGUs ken DSWD. Tapno matulungan pay dagiti mannalon iti Benguet nga apektado ti saan a napintas a panawon a makasubbot na ipatungpal ti kadiwa pop-up store iti San Fernando City, Pampanga. Babaan iti dayta na ipaayan iti kanayunan a lugar a pakaiturungan ken makailakuan ti apit dagiti mannalon iti Benguet. Ikagkagumaan lata ti Department of Agriculture babaan iti Agribusiness and Marketing Assistance Division nga agbiro kadagiti dadumapay awagas tapno matulungan dagiti mannalon para iti alternatibo a merkado a makailakuan ti apit dagitoy. Kabayatan na, na-recover dagiti otoridad ti naabandonado a 70 ket maysa a pidaso ti naragadi a pine lumbers nga gatad iti nasrok 46,500 iti barangay Birak Itogon, Benguet. Na imbentaryo dagiti kayo iti nakasarakan dagitoy babaan iti Sentro Bagyo ken naiturong iti Sentro Gibraltar para iti umno a disposisyon daytoy. Awan mo tinaarestar kadagiti nangpukan kadagiti kayo kabayatan ti operasyon. Nagpirma iti peace covenant dagiti personals ti Kalinga Police Provincial Office manipod iti Butbut ken Tulgao tribes kas adang iti natibtib ker alina ken panagkaykaysa iti probinsya. Banggap daytoy nga italo ti agdama a panagkinaawatan, respeto ken kooperasyon ti dua a tribo. Tarigagay dametla nga ipakita ti takderda iti naulimag apan nakasulbar danyaman nasusik iti nagbaetan ti tribo dagitoy. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pagilian.